쏴. 타는 짜오. 그만 들려로. 어이. Tina birthday program solid tongo. Iko nukungo. Orokhe pun bahan dok songjaga na. Ora to already khaipai jak. Ta yang thangnangai. No tam khalai tong. Karayo amukha pun bahan bai khakulo songkha kol tongo ubokhe tabuk togrok wagrok ready khai tongo orokhe wag bahan tongo orokhe tok bahan Ya, Pak, korok terus sih. Boya Pak, korok terus adin tadi. Seprak kok aja.
Miếng thang sao?